Ha'u Jack Sankoff. Did you know that the most important Ita hatene ka lae, interasaun importante liu ne'ebé ita bele halo ho ita-nia oan maka liuhusi halimar? Dezenvolve ita-nia oan nia kakutak hanesan servisu ida la fasil. Nune'e presiza kalma no pasiénsia. Tau matan ba labarik ne'e hanesan arte ida duké siénsia. Ha'u Jack Sankoff, ida-ne'e mak sesaun badak kona-ba tau matan ba labarik, oinsá dezenvolve labarik nia kakutak liuhusi halimar. Faze primeiru labarik nia moris ne'e importante tebes, tanba esperiénsia ne'ebé labarik sira iha no labarik sira-nia relasaun ho ema sira ne'ebé importante iha nia moris maka forma dezenvolvimentu iha labarik nia kakutak. No fundasaun inísiu ne'e maka afeta nia aprendizajen, hahalok, nia saúde fíziku no mentál, ne'ebé sei tuir nafatin iha nia moris tomak. Imposivel ita atu kalkula liu importánsia husi faze inísiu labarik nia moris. Buat importante ida inan-aman bele halo hodi suporta labarik nia dezenvolvimentu, liuliu dezenvolvimentu labarik tinan ki'ik, maka buka hatene kona-ba labarik, bele komprende sinál ne'ebé labarik fó, bele responde ba labarik ne'ebé baibain ita bolu interasaun serve no fó fila. Serve no fó fila hanesan halimar. Agora di'ak liu. Entaun serve no fó fila ne'e ó sei sai di'ak liu ho prátika. Razaun tanbasá maka serve no fó fila deskobre loloos importánsia husi interasaun, maka tanba nia iha korresponde ba malu. Bebé fó hamnasa, liafuan no sinál ruma, no inan-aman ka ema adultu seluk ne'ebé tau matan ba labarik, fó responde no halo koneksaun ba saida mak bebé ne'e halo. Bebé halo lian ruma, ita-boot mós halo lian ne'ebé hanesan. Bebé hatudu ba buat ruma, ita-boot hateke tuir no hatudu ba ita-nia an, ida-ne'e mak xave. Bebé bele hahú uluk, inan-aman bele hahú uluk, importante maka oinsá ita responde. Serve no fó fila ne'e la garante sai funsaun bainhira atu hahú ba dahuluk, se ita pratika hela de'it, maka sei sai fasil. Ba labarik tinan ki'ik, kuaze buat hotu ne'ebé importante nia aprende bainhira nia halimar. Halimar mak halo esplorasaun. Halimar mak koko halo buat ruma. Halimar maka hanesan buka hatene bainhira ita halo buat ida, buat seluk sei akontese. Halimar maka dezenvolve sentimentu ida hodi bele hatene liu kona-ba mundu. Buat hirak ne'e bele hala'o bainhira iha fornese ambiente ne'ebé seguru no fó oportunidade hodi aprende. Halimar barak no interasaun barak entre inan-aman no labarik ki'ik maka parte ida husi serve no fó fila. Halimar balun, labarik mak halo mesak. Ha'u hakarak komesa ho ideia ida katak serve no fó fila ne'e buat ida ne'ebé fasil, amizavel no kalma. Halimar bele akontese bainhira ita-boot fó han labarik, troka nia roupa no fó hariis nia. Hirak ne'e maka oportunidade ida hodi halimar halo interasaun no aprende entre ema boot ho labarik. Hodi ajuda inan-aman atu komprende liután, bainhira ita-boot hamnasa, labele para iha ne'e de'it, maibé koko komesa halimar ho labarik. Tanba ida-ne'e loloos ita halo hela dezenvolvimentu iha labarik nia kakutak. Bainhira bebé sei nurak, jogus ne'ebé ita halo hotu-hotu kona-ba interasaun, hanesan kona-ba saida mak bele haree no rona, hateke ba bebé nia matan, halo koneksaun pesoál, no sai sensivel ba ita-nia oan nia sentimentu. Hirak ne'e ema balun hanoin la'ós jogus ida, maibé buat hirak ne'e loloos jogus no sira halimar. Subar, taka roupa ida iha ita-nia ulun, bebé, bebé iha ne'ebé, oh nia mak ne'e, bebé boot oinsá, boot loos. Jogus ne'ebé di'ak ida maka jogus ne'ebé harii sensibilidade i seguransa emosionál no permite kresimentu bainhira ita-boot taka ita-nia oan ho hena no halimar subar. Bebé sira aprende. Tanbasá mak bebé hamnasa nafatin bainhira ita halo ida-ne'e beibeik? Primeiru, tanba ida-ne'e interasaun pesoál, ida-ne'e halo kontente. Maibé segundu, bebé aprende hela konseitu kona-ba lakon no sei mosu fila fali no nia hatene katak ida-ne'e sei eziste. Karik bebé hakarak halo beibeik, ne'e tanba iha razaun ida. No razaun ida-ne'e tanba bebé nia kakutak hatete, ha'u hatene ida-ne'e. Ha'u aprende barak husi ida-ne'e. ha'u gosta aprende esperiénsia ne'e. Husu ba ita-nia an, saida mak ha'u-nia bebé gosta halo? No depois, husu ba ita-nia an, tanbasá mak bebé gosta halo ida-ne'e? Nia responde sempre tanba ida-ne'e ajuda dezenvolve bebé nia kakutak.